Bienvenidos una vez más a Color Urbano TV. Si no te has suscrito a mi canal, te invito a que te suscribas para que YouTube te notifique cuando yo suba un nuevo video. Pero en el día de hoy vemos que la bichota Karol G estrena su tema Cairo, más esperado por su fan. La bichota se siente muy feliz y dice que este será el tema del año. Pero déjamelo en los comentarios qué tal te pareció Cairo en tu vida personal. Bendiciones. Ya tú verás, pero que la canción del 2022 chimba todavía no ha salido, no ha pasado, pero mañana 13 a las 13